Aallartippugut. Nualliit tuniluuttup coronavirusip nunarsuatsinni atingaanerani nunatsinni aalisarnerip inissisimanera ineqarfinni tunitsioqanngitsuni tunissisinnaanermullu periarfissat pillugit paasissutissiivisumik tusagassiaatsunik katersortitsinermut saqqummititsiga. Pissutsit marluk nunatsinnut atuupput. Nuuk angallannikkut tikinneqarsinnaananili qimanneqaqqisaanngilaq. Tamatumunnga tunngaviuvoq tunilluunneqarsimasunik paasisaqartoqarnera takunnginnatigit siaruatsaaliivinermik tunngaveqartumik. Nunatta sinneranut atuuttumik aalisartut illoqarfinnut nunaqarfinnullu tulaitsisinnaanerat periarfissaavoq. Tamatuma tunngaviuvoq tunisiartussinnaatitaaneq atuummat inuiaqatigiinni pingaarutilimmik suliaqarnertut isigalugu. Nuuk aalisartunik piffinnik allanit akkersunit mateqqavoq. Aalisartoq assersuutigalugu Kapisilimmii Nuummut pisaminik tulaatsiartussinnaanngilaq, soorluttaaq tamanna aalisartumut Qeqertarsuatsiaanit akkersimut pisaminik Nuummut tunisiartussinnaatitaanngitsoq. Nuuk pisarneq malillugu Nuummi aalisartunit tulaatsivigineqarnissaminut ammavoq. Nualliit tuniluuttup Nuummi atingaanerata kingunerisaanik pissutsit immikkut atuunnerat nalinginnaasumik angallannermi aamma aalisarnikkut periarfissanik atuinermi mateqqavoq Nuummiit Nuummullu nunaqarfinniit illoqarfinniillu allanit. Sinerissami tulaatsinissami periarfissaqarnermi killiliisoqarnani inissisimasoqarpoq. Nuup avataani aalisartutut ingerlatsiguit Nuummili najugaqarnak sumiiffinnut tamanut angalasinnaallutilli tulaatsisinnaatitaavutit Nuuk taamaallaat minillugu. Allatut oqaatigalugu nunaqarfinni illoqarfinni ataasiakkaani tunitsueqanngippat aalisakkanillu tunissariaqarlutit taava Nuup avataaniittuni tunitsuinnut periarfissalinnut qaninnerusunut tulaatsinissamut periarfissaqarputit. Tamannali pitsappat malitassaqarpoq. Sinerissami tulaatsineq sumiiffinni tamani atuuttumik qanoq pitsilersornissamik maleruaqqisaasoq malillugit pisassaaq. Ineqatinut qanillinaveersaarnissaq imaluunniit qanippallaarnaveersaarnissaq. Aatsaat eqqarluartarnissaat. Quasseraanni tangeeraanniluunniit tallip peqittarfianut assersimanissaa. Inuit eqimmattat ingalatsimaarnissaat. Piumasaqaatit taakku aamma atuupput. Aalisartoq nunalilluni pisaminik nunaqarfimmut illoqarfimmulluunniit allamut tunisiartornerani. Nuup avataaniittut illoqarfiit nunaqarfiillu eqqarsaatigalugit. Aalisarnermut akuersissutinik tunniussarneq pisarneq malillugu ingerlanneqarpoq. Akuersissutit pigineqareersut nutarterneqassappata kommunerisami kommunit allaffii aqqutigalugit akuersissutinik pigineqareersut nutarterineq tunniunneqartarpoq. Siullermeertumilli qinnuteqaateqartut akuersissutinik qinnuteqaataat aalisarnermut piniarnermut nunalereermullu naalakkersuisoqarfimmi suliarineqartarput. Kilisaatini inittaqarneq. Kilisaatit immikkut akuerineqaqqaarlutik Nuummut tikitsinnaatitaapput. Tamatumani sillimaniarnermut oqartussaasut piumasaqaataat maleqqissaarlugit ingerlatseqassalluni. Kilisaat inittalersorneqassaguni taamatut sillimaniarnermut oqartussaasunik piumasaqaatit malillugit ingerlanneqassaaq. Aqimiit nunatta avataaneersut angalaqqissinnginnerup killilerneqarneratigut tikitsinnaanngereersut immikkut isiginiarneqarsinnaanngillat. Nunatsinni tunillatsissimanngikkaluaraanniluunniit ilinnut ininnullu allanut tunillaannginnissaq suleqataaffigissagutsi ilungersortumik Naalakkersuisut sinnerlugit kissaatigaara. Qujanaq. Merete Lindstrøm fra Sermitsiaq. Tassa Malene Lindstrøm, Sermitsiaq. Jeg vil gerne høre, om der er noget nyt i forhold til eksporten inden for fiskeri. Tusaarusuppara nunanut allanut aalisakkanik niuerneq pillugu qanoq ingerlasoqarnersoq. Maannaqqissaaq nunanut allanut aalisakkanik niuernermut tunngasut maanngaanniit oqaatigisinnaanngilakka piareersaqaarneqartariaqarmata. Ukulu saqqummiussakka nunatta iluani tunisassiornermut tunngasut piareersarsimavakka. Pingaarnerit siullertullu. Ilaatigut nunatta iluani tunitsueqanngitsuni tunitsuilinnik tunniaasinnaanermut periarfissaqarnersoq nalunarsaqarnera pillugu. KNR-iminngaanniit Naja Møller. Eqqarsaatigalugu suliffissuarniittut. aalisartut tunisassiorfiillu ilaatigut arlaatigut eqqorneqarsimagunik angerlartitaanermik mattussaaqqanerup tungaatigut. Taakkua tamarmik aningaasatigut ikiorserneqarnissamut periarfissaqarpat? Uanga Naalakkersuisut akisitsaappigisama ilavani aalisartut aalisarneq. Taamaattumik suliffissooqarnermut, sulisoqarnermut tunngasunut akisitsaasumut taakku apeqqutigigaanni pitsaanerussaaq. Uani suliassaqarfinni aalisartut suliffissoornut aningaasarsiornerup aalisarnikkut ingerlaavarnissaa siunertaralugu periarfissaasa aqqutissiuunneqarnerat pingaarnertut suliassarigakku. Kisianni eqqarsaatigalugu apeqqutigisinnaavara aalisartut ukua mattunneqarnerup tungaatigut ajalusooraluarpata periarfissinneqassappat ikiorneqarnissamut? Soorlu eqqarsaatigalugu angerlarsimaffimminni imaassinnaasoq aapparisaa sulisariaqartoq, meerartik paarisariaqarlugu. Soorlu periarfissat tunngatillugu aalisartut ajalusoortinneqarpata aningaasatigut ikiorneqarsinnaappat? Qujanartumik maannamut paasivarput Nuup avataani tunillaassuinermut soqanngitsoq. Taamaattumik Nuup avataani illoqarfiit akornanni nunaqarfiillu akornanni suli tassani killinngilagut apeqqutit taamaattut eqqartortariaqalerlugit. Kisianni nalunngilara piffissami qaangiuttumi ikaassigasoorsinnaanermut periarfissanik ujartuinermut apeqqutit taamaattut ilanngullugu suliarineqarsimasut. Aamma aalisartut eqqarsaatigalugit. Tassa. Usi utaqqisartussaagatsigu. Tassa isumaqarpoq nunatsinni suliffissuit aalisarnerlu unitsinneqanngilaq. Aap, Nuuk immikkut isigineqarpoq, Nuummi aalisartut Nuummut tunisiartorsinnaatitaapput, kisianni illoqarfinnut nunaqarfinnullu allanut inerteqqutaalluni. Nuup avataaniittut tunitsueqanngitsut, tunitsuilinnut qaninnermut tunisiartorsinnaatitaapput. Kisianni taanna oqaatigereerlunga asseqqissagissaavoq una. Nalinginnaasumik angallanneq uninngavoq. Kisianni aalisarnermut tunngatillugu immikkut isigineqarpoq inuiaqatigiinni pingaarutilimmik inissisimanera peqqutigalugu. Qujanaq. Allanik apeqquteqartoqarnianngimmat taamaalillunga Naalakkersuisut sinnerlugit qujavunga. Aamma nappaattuniluunniit pillugit ataatsimiititaliarsuup innersuussaasa nunatsinni tamarmi malinneqarnissaat kaammattuutigaara. Qujanarlu ullumikkut, ulloq atorluarisiuk.